Kardom don marli atum. Majok kaduk kave aphanta anerlo chitima kardom de ho. Pini abangke isi ning oi me. Chinso me alam lo. Non ha jong dak Arnam Japlong arong along. Ho Jengkro asor. Nok nangkesordun pu amat penang ningkan throksi nerkep a-oso aphan abangke me chopondet lapen apran damjoi pusi arjulong, lasi non adim pale doni. Yo. La osomar aphan lighter pi. A-oso aphan lighter pen pi, lighter pilo. Anke ingnivet jui rok ahut abang me ajo nok chikai chok na ho, ane a-oso abang kathek thedet mate a-oso aphan pen ame chopon long na lasi. Non abangke dak adim damji pu lo. Anke non abangke dak pen dam alo ne mate dak thi dolang ne chinidetlo, lasi non lang nami pu lo. Lasi nanglitum ta nanglang bom non de ho.